Que veses en fàcia, aquò's que de castanhièrs. E lo monde castanhavan pendent un mes, e mai de còps mai, jusca Nadal. Del moment que la castanha tombava jusca Nadal, mès las castanhalas èran pus pròpas que ara. Ramassavan las castanhas per balhar als pòrcs, al depart. Pièi, dins aquel secador, la fasián secar, e de castanhons ne balhavan tot l'estiu al pòrc, ne balhavan a las polas, las copavan amb un cotèl, e mème lo monde lo fasián còire davant lo fuòc, e manjavan aquò coma dessèrt. E me disiatz que de castanhons se'n trapa totjorn? Encara n'i a sul mercat de Milhau. Bertomiu en vendiá, i a pas qu'un ièr. E cossí se manjan aqueles castanhons? E la fas còire dins l'aiga. Amb bravament d'aiga, o n'i a que fasián còire dins lo lach. Quand aviam finit de castanhar, las castanhas se gardavan tròp a un molon, e veniá, èran verosas, i aviá de vèrms que s'i metián. Alara lo monde fasiá secar dins los fuòcs, dins lo fuòc, metián una grilha dins la chiminièira, passavan las castanhas per dessús, a l'estatge dessús, e aquí fasián fuòc pendent un mes, enfin, jusca temps qu'aquò èra pas sec, e fasián lo castanhon amb aquò.